Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи амобилтә имадар А-Мобаили еицымҩаԥыргаз аусура иабзоураны авакцина Спутник V, Спутник Лайт иҟазҵаз ҳтәыла ауааԥсыра QR роуртә алшара ҟалеит. Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы асезонтә грипп азы алаҵа Гриппол Плюс аҟаҵара иалагеит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы имҩаԥысит анышә аԥшь иалху амаҭәарқәа рцәыргақәҵа. Урҭ рнапкымҭоуп ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны иаԥнаҵаз апроект алахәылацәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи амобилтә имадар А-Мобаили еицымҩаԥыргаз аусура иабзоураны авакцина Спутник V, Спутник Лайт иҟазҵаз ҳтәыла ауааԥсыра QR роуртә алшара ҟалеит. Уи азы аус зыдулаз аплатформа иахьа агәабзиарахьчара аминистрра аҟны иӡырган. Мызқәак ирылагӡаны амобилтә еимадара А-Мобаил аспециалистцәа имҩаԥыргаз аусура ашьҭахь ҳтәыла ауааԥсыра акоронавирус ҿкы аҟынтәи алаҵа ҟазҵахьоу ироур рылшоит QR код. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аҩыза аплатформа аус адызулаз. Уи иабзоураны ҳтәыла ауааԥсыра ироуеит алшара Аԥсны анҭыҵ иахьырҭаху аҭыԥ аҭаара, иҳәеит иара. Спутник V, Спутник Лайт алаҵа ҟазҵахьоу агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтәи ироуеит SMS алогини апароли зну. Агәабзиарахьчара аминистрра асаит аҟны ахатәы кабинет ҳәа изышьҭоу аартны иарбатәуп SMS аҟынтәи акод. Анаҩс ицәырҵуеит авакцина ахьыҟаҵаз, ианыҟаҵаз уҳәа уи еилзыркаауа аинформациа. Убраҟа дасу илшоит ихатәы QR код аиура. Вот видно, Бутба Эдуард Валерьянович, вот когда что было сделано. Вот вакцина Гам-Ковид-Вак, дата 5-го, второй компонент вот сделан такого-то числа, 26 июля. Можно скачать сертификат, QR-код. Можно сертификат тоже. Можно скачать. Сертификат, и с него, да, тоже можно списывать. Вот открываем. Вот QR-код. Борис, давайте, может, вы просканируете, чтобы показать. SMS шәҟәқәа ауааԥсыра рзышьҭра иалагеит абҵарамза 4 инаркны. Амобилтә еимадара А-Мобаил аиҳабы Борис Барцыц иажәақәа рыла, 850-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра ирзышьҭын SMS. Агәабзиарахьчара аминистрра аҟны иаԥҵоу абазаҿы иҭагало ауааԥсыра ринформациақәа акод ашьақәыргыларазы иагқәоу ыҟоуп, аха уи аус адулара ҳаҿуп, иҳәеит иара. Авакцина ҟазҵахьоу, аха убри аан SMS шәҟәы змауз ауаҩы илшоит агәабзиарахьчара аминистрра асаит аҟны иҷыдоу аформа хаирҭәаарц. Уаҟа ихьӡ, ижәла, иабахьӡ, итәылауаҩ шәҟәы актәи аҩбатәи адаҟьақәеи авакцина шыҟаиҵаз зыршаҳаҭу асертификати рсахьақәа ҭыхны иаирбароуп, иара убасгьы иҭел аномергьы. Анаҩс уи аус адырулоит агәабзиарахьчара аминистрра аспециалистцәа. Зхала QR код аиуразы асхема ззеилымкааз ауааԥсыра ацхырааразы иадҵаалара рылшоит амобилтә еимадара А-Мобаил аофисқәа рахь. Уаҟа хәыда-ԥсада иркьыԥхьыр рылшоит QR код. QR код ахархәара амоуп шықәсык, аха убри аан агәабзиарахьчара аминистрра иҟало аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иахәаԥшны иара ахархәара еиҵартәыр азин рымоуп. Убасгьы иаарласны аус адырулоит ааигәа акоронавирус ҿкы зхызгаз ауаҩ изы асертификат. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ҳәамҭа злаҟаиҵаз ала, авакцина Спутник V 30 000 рҿынӡа Аԥсныҟа аагара иацу аусмҩаԥгатәқәа рзы аиҿцәажәарақәа хыркәшоуп. Актәи аетап аҿы ноиабр мзазы 6000 доза ҳазыԥшуп, иҳәеит аминистр. Аҟәатәи ахәыҷтәы поликлиникаҿы асезонтә грипп иаҿагылоу алаҵа ҟарҵоит. Уи Гриппол Плюс ауп. Иара афымз зхыҵхьоу ахәыҷқәа инадыркны, 65 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ирзыҟарҵар ауеит. Алаҵа ахьыҟарҵо акабинет ашьыжь асааҭ 10 инаркны 17-нӡа аус аулоит. Сынтәа заанаҵ иҳауеит алаҵа агрипп чымазара атәы. Асезонтә ачымазарақәа аковиди еиламлартә еиԥш, иҟаҵатәуп асезонтә чымазара иаҿагылоу алаҵа. Ахәыҷқәа фымз инаркны ирзыҟаҳҵар ауеит убри алаҵа. Уи иааиуа асезон аҟынӡа ахәыҷы ихәалоит. Ааигәоуп ианҳауз, ус ирацәаны аҭаацәа макьана ирыздырӡом ишҳаузгьы, аха Асезонтә лаҵа ҟаҳҵар, еиҵахоит ичмазаҩқәа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара. Убри аҟнытә агәаҳәара сымоуп аҭаацәа рахь, ахәыҷы фымз инаркны ахәышәтәырҭахь иаарц алаҵа аҟаҵаразы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала аҟазареи аҵара-ааӡареи русхк аҿы зҽалызкааз гәыԥҩык ауаа аҳаҭыртә хьыӡқәеи аҳамҭақәеи ранашьоуп. Убас аҵареи аҿар реиҵааӡареи русхк аҿы шықәсы рацәала иааԥсараз Владимир Бжьаниа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Арҵаҩреи еиҵагылоу аҿар рааӡареи рус аҿы ллагалазы Басариа ихьӡ зху Очамчыратәи ашкол-интернат аиҳабы Белла Ашәԥҳаи, Аҟәа ақалақь 15-тәи абжьаратә школ англыз бызшәа арҵаҩы Нателла Дачиаԥҳаи Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Иара убас атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Аԥсны амузыкатә ҟазара арҿиара аус аҿы ллагалазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа асахьаркыратә напхгаҩы Есма Џьениаԥҳа Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы лыхҵоуп. Аԥшьаша, 15 сааҭи 10 минуҭи рзеиԥш Тҟәарчалтәи амцарцәара аиқәырхаратә ҟәшахьы адырра ҟаҵан хаҵак дыԥсны дшырбаз азы. Уи дыԥшаан Аҟармара аҳабла ааигәара иҟоу абахәқәа руак амҵан. Зыԥсыбаҩ ԥшааз ахаҵа 1961 шықәсазы дышиз шьақәыргылоуп, дҭахеижьҭеигьы мчыбжьык аҟара ҵуеит. Заанаҵтәи аҭҵаарақәа рыла иазгәаҭоуп ахаҵа абахә далҟьеит ҳәа. Аԥсы иҭаацәа ирыҭоуп. Иҟалаз ахҭыс азы аусҭҵаара хацыркуп. Абҵарамза 5 рзы Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭа ахатә ҩны амца ацралеит. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура. Аҩны амца шакыз азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьаратә хәҭахьы адырра ҟалеит 15 сааҭи 50 минуҭи рзы. Амцарцәара иалахәын амцарцәаратә гәыԥқәа хԥа. Абҵарамза 5 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Гари Кокаиеи Алмысхан Арӡынбеи рыдгылаҩцәа атәыла иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ашьауӷатә усқәа рзы акассациатә коллегиа ашҟа ашшыԥхьыӡ аларҵеит. Жьҭаарамза 18 рзы иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбарҭатә коллегиа иҟанаҵаз алкаа азы. Ашшыԥхьыӡ авторцәа иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаратә коллегиа адепутатцәа рганахьала атәыла апрокуратура хада алкаашьа аҭас иҟаҵаны, ахҭыс харҭәааны иҭымҵааӡакәа иаднакылаз аӡбамҭа ииашам ҳәа азырыԥхьаӡоит. Жьҭаарамза 18 рзы иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаратә коллегиа цәыббрамза 30 рзы аҭыԥ змаз ахҭыс азы атәыла апрокуратура хада анашьҭымҭа иахәаԥшны алкаа ҟанаҵеит адепутатцәа Гари Кокаиеи Алмысхан Арӡынбеи рхымҩаԥгашьа ацәгьоуратә ҟазшьа амоуп ҳәа. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс. Аҟәа абазақәа рымҩаду аҿы акаҭран ақәҵаразы аҽазыҟаҵаратә усурақәа ирылагеит. Иаҿуп амҩаду арыцқьара. Аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Шәахәаԥш Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа абазақәа рымҩаду аҟны ноиабр 5 рзы акаҭран ақәырҭәара иазку аусурақәа ирылагеит. Араҟа ихыркәшоуп аӡҵарҭақәа рышьақәыргылара, иаҿуп абордиурқәа рырҽеира. Аусурақәа ирылагеит Аҟәатәи абаш аганахьала. Аҟәа ахада Беслан Ешба ноиабр 3 рзы Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа данырԥылоз иҳәеит Лакоба имҩадуи абазақәа рымҩадуи реихысырҭаҿы мышқәак рыла акаҭран шықәҵахо атәы. Урҭ аусурақәа хацыркын. Аҟәа ахадара акоммуналтә департамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иажәақәа рыла, аҽазыҟаҵаратә усқәа мышқәак ирыдхалоит, анаҩс акаҭран ықәҵахоит. Убри алагьы амашьынаныҟәцаҩцәа агәамҵра рызцәырызгоз амҩадуқәа руак дырҽеиуеит. Анаҩс ирылагоит Лакоба Џьонуа, Аиааира Џьонуа реихысырҭақәа. Акаҭран ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥнагоит Абхазрегионстрой. Аҟәатәи аӡыканал зҿыз аусурақәа ракәзар, аӡҵарҭа аколлектор абазақәа рымҩаду аҿы ишьақәыргылоуп, иаанхаз алиукқәа рхарԥақәа раҭара ауп, уи ус мариоуп. Аҟәа амашьынақәа рыргыларазы иҟоу апроблема гәаҭаны, абазақәа рымҩаду аҿы амашьынақәа ахьдыргыло аҭыԥқәа рзалхра арбоуп. Уи еиԥш аҭыԥ ҟалоит абазақәа рымҩаду Аҟәатәи абаш иахьалаго аҿы, иара убас егьырҭ аҭыԥқәа рҿы. Урыстәыла Аԥсны ацхырааразы иҟанаҵо аинвестициатә программа инақәыршәаны, абазақәа рымҩаду аҿы 2020 шықәса раахыс аусурақәа мҩаԥысуеит. Аусурақәа цоит Арӡынба имҩаду аҟынӡа. Абазақәа рымҩаду егьи ахәҭаҿы акоммуникациатә цәаҳәақәа ԥсахын, акаҭран ықәҵан 2014 шықәса рзы Аҟәатәи астадион Динамо андыргылоз. Мадина Абганба, Алықьса Агәхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. 89 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Хәлан Рхәатәи абжьаратә школ аҿы акыр шықәса рҵаҩыс аус зухьаз Цуна Ҳақы-иԥҳа Џьениа-ԥҳа. Лара аԥсуа бызшәеи алитературеи рылҭон, анаҩс Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы аус луан. Лџьабааи лԥышәа ҳараки азгәаҭаны, Цуна Ҳақы-иԥҳа иланаршьахьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы лыхҵан. Иара убас Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьан. Цуна Ҳақы-иԥҳа Џьениа Гәдоуҭа араион акәым, Аԥсны ахы-ҵыхә ирдыруаз рҵаҩын. Лара лыԥсҭазаара ашықәсқәа ахынакы нахыс ашкол даналга, Ачандара дҭалоит, усҟантәи аамҭазы Сталин ихьӡ зхыз Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет алексикатә факультет. Лара убра ибзиаӡаны иалгаз рхыԥхьаӡараҿы дыҟан даныхынҳәы инаркны, 23 шықәса зхыҵуаз аҭыԥҳа арҵаҩратә мҩа алылгеит, Ҟәланырхәа ақыҭа аҟнынтә далагеит. Иааизакны иаҳҳәозар, убри лџьабаа иҟоу, 45 шықәса иназынаԥшуа аԥсуа литературеи аԥсуа бызшәеи рҵара лыԥсҭазаара азылкит. Абри аԥсуа бызшәеи алитературеи инрываргылан, лара акьыԥхь аҿы дцәырҵуан арҵара аметодика иазкны, аԥсуа бызшәа, аԥсуа литература арҵара аметодика иазкны. Инарҭбааны имҩаԥылгахьан араион алархәны, ателехәаԥшрақәа алархәны аԥсуара атема Миха Лакрба иновеллақәа ирызкны имҩаԥылгон. Лара лдырра, аҵаулара, аԥышәа илымаз ирхыҳәҳәон лара лхаҭа лаԥсуара, лдырра, лыҵаулара. Аха еснагь убас лҳәон лара, абри сырҵаҩратә ԥсҭазаара иадҳәало аҽ санхәыцуа, схы шьҭыхны сныҟәарц сыҟоуп, избанзар, 43 инарзынаԥшуа аушьҭымҭацәа улышьҭхьан абри арҵаҩы. Есышықәса абри аҵыхәтәантәи аҵәҵәа аныҟалоз, абри аибашьра ашьҭахьгьы лара лҿы иаауан лоушьҭымҭацәа. Иахьа уажәраанӡагьы урҭ еиҿцаара бзиақәа рыман. Нас тәанчара данца ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь Фридон Аҩӡба ихьӡ зху усҟан абыжьбатәи ашкол ҳәа иҟаз аҿы аус луан, уи ашьҭахь ахԥатәи ашкол ахьӡхеит. Лара еиқәыршәаны илыман ашәҟәы аҭыжьразы лметодика, рызнагашьа иҟаз, леихшынҵақәа, лҵатәхәқәа рызегьы урҭ еиқәыршәаны иқәын, аха рыцҳарахеит, убри ҭамыжькәа ихаанхаз сара агәра згоит наҟ-наҟ ишыҟало. Лыхьӡ хаан хашҭра ақәымкәа, рҵаҩ дуӡӡак лакәны дыздыруаз, илзааигәаз, знык иадамхаргьы лҵатәхәқәа рнагашьа збаз хашҭра лықәымкәа даанхоит. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿы имҩаԥысит анышәаԥшь иалху амаҭәарқәа рцәыргақәҵа. Урҭ равторцәа ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны иаԥнаҵаз апроект алахәылацәа роуп. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз амаҭәарқәа згәаԥхаз иааихәарц илшон. Анапҟазара иаԥнаҵаз амаҭәарқәа лабҿаба ирбартә алшара рыман ацәыргақәҵа иалахәыз ҳҭыхратә гәыԥгьы. Еиҭалҳәоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Сабина Кәарҷелиаԥҳа иреиҳау аҵараиурҭа далгахьеит. Занааҭла сахьаҭыхҩуп, Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩнаҿы рҵаҩыс аус луеит. Ацәыргақәҵаҿы лара анышәаԥшь иалху 25 усумҭа цәырылгеит. Сабина лажәақәа рыла, ари аҟазара даара аинтерес зҵоу ауп, аха аџьабаа рацәангьы иацуп. Даара аинтерес ду иацын, акурсқәа рхыркәшара исҭахӡамызт. Усумҭак аҟаҵара мызкы аҟара агоит. Раԥхьа акурсқәа ҳанрылагоз, нас раԥхьа иаҳдырҵоз анышәаԥшь, нас иаашаҵәҟьаны агончарный круг иахьӡу аҟаҵара иаҳдырҵон. Уи иуадаҩуп апроцесс, аиашаҵәҟьа. Анаҩс, нас анышәаԥшь иалху амаҭәарқәа аҟаҵара ҳалагеит. Иааҭгыланы абри, нас, апроцесс хымз ицон. Анышәаԥшь иалхны амаҭәарқәа рыҟаҵаразы апроект аиҿкаара мҩаԥысуеит Аԥсны азанааҭтә ҵарадырра аизырҳаразы Европатәи ахеилаки ООН ирзеиԥшу апрограмма ацхыраарала. Апроект алахәылацәа арҵаратә курсқәа ирзыӡырҩит. Урҭ еихшан алекциақәа, аекскурсиақәа, Аԥсны аетнографиа иазкыз амастер-классқәа уҳәа егьырҭ аҽазыҟаҵарақәа рыла. Арҭ атеориатә дыррақәа апроект алахәылацәа аҟазарҭа астудиа «Артель» аҟны апрактикатә усурақәа рыла ишьақәдырӷәӷәеит. Схәыҷы аахыс исгәаԥхон ари аус, исҭахын исҵарц. Иансаҳа ари аҩыза апроект шыҟоу, аамҭа мгакәа сцеит, схы аласырхәит. Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны исынаҭеит алшара, схы аласырхәырц абри апроект аҿы. Аҵара сҵоит астудиа «Артель» аҿы. Анышәаԥшь иалху амаҭәарқәа рыҟаҵара. Иара анышәаԥшь ҳара иаҳтәу ауп. Аԥсны иҳамоу, убри ала аус аҳуеит. Даара иуадаҩуп, аха исҵар сҭахуп. Уи уадаҩуп, амчгьы аҭахуп, еилукаароуп ибзианы, ишыҟауҵо, ишхаугало иара аформа, уи зегьы адырра аҭахуп. Уи азыҳәан арҵаҩы данцәажәо, даара убри уаццаны иҟауҵароуп. Лара ишыҟалҵо ҳахәаԥшуеит, нас ҳаргьы иҟаҳҵоит. Аԥсны азанааҭтә ҵарадырра аизырҳаразы Европатәи ахеилаки ООН ирзеиԥшу апрограмма ала иаԥҵоу апроект ҷыдарас иамоуп амодельқәа раԥҵараан урҭ рлыҵшәеи рхархәареи реимадара. Уи алагьы атеориеи апрактикеи ирыбзоураны азеиԥш хықәкқәа рзааира. Особенность и изюминка нашей выставки заключается в том, что мы в одном мероприятии или в одной активности, в одной деятельности пытаемся объединить несколько, скажем, участников или несколько заинтересованных сторон. Во-первых, это компания «Артель», которая занимается непосредственно практикой, учебной практикой для молодежи, которая делает руками изделия народного промысла. Второй наш партнер — это Сухумский дом юношества. Сухумский дом юношества занимался именно эстетической стороной подготовки изделий народного промысла, то есть эстетикой, понимание формы, понимание истории и культуры, понимание особенностей, скажем, народных промыслов. То есть эта эстетика была. И, конечно же, колледж. В нашем случае мы думаем, что Сухумский государственный колледж, один из крупнейших колледжей в Абхазии, он с такой огромной историей, почти 120 лет, он является таким магнитом, который привлекает молодежь и может привлекать больше молодежи. И именно поэтому мы объединили вот все этих трех партнеров для того, чтобы создать систему, то есть систему, в которой выставка является одной составляющей экосистемы или создаваемой экосистемы, в которой молодежь будет находить себя в своей рабочей профессии, будет знать больше о мире, о рынке труда и о том, какие возможности даются в колледжах. Арҭ аусумҭақәа равторцәа уажәнатә аҟазацәа ара ҳасабала рхы аадырԥшит. Дара рнаплыхқәа рыла аестетика ирҿыцны аарԥшра рылшеит уҳәар ауеит. Ари аус ҟазарак аҳасабала ҳкультура аӡыргара иацхраалоит. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа иалкааны иазгәарҭон ас еиԥш анаплыхқәа аҭыԥан еиҳа азҿлымҳара амазарц ҳтәылахь иаарго амаҭәарқәа раасҭа. Иахьа избаз даара сгәы иахәеит, ҳхәыҷқәагьы ргәы иахәоит, избоит кырӡа иахьахәаԥшуа. Анапҟазара ицәырыргаз ахәыҷқәа рзыҳәангьы, ҳа ҳзыҳәангьы, аперсонал ҳзыҳәангьы даара иҿыцбарах иаҳбаз усуп. Лассы-лассы абарҭ рҩызцәақәа цәырҵуа иалагар, иааиуа иаҳдырбо иалагар, ҳаргьы ҳазыразуп, даара ҳазыразуп. Ибзиоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит, даараӡа ибзиоуп. Зегь реиҳа иалскаауа сара абарҭ авазақәа ашәҭқәа зҭадыргыло, иԥшӡоуп, ара иԥшӡам ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха улаԥш иаразнак ианшәалоит абас иҟоу ашәыр знуҵо. Абраҟатәи ҳҟазацәа иҟарҵаз иаҳагьы улаҿ иааиуа иоуп. Амилаҭ напҟазара ахкқәеи аҭоурых-етнографиеи асахьаркыра-естетикеи рзы адыррақәа рырҳараҿы аҿар радыԥхьалара, абри ауп апроект ахәҭа хада зызку. Абас лассы-лассы акурсқәа аԥҵалазар, итрадициатәу ҳаԥсуа ҟазара ахкқәа абиԥара азхьаԥшуа иҟалоит ҳәа азырыԥхьаӡоит апроект аиҿкааҩцәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 7-12, ҽынла 16-21 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара иеишәымган.